enseñar cómo hacer slime. Y no voy a hacer así como hace lo otro. Yo lo voy a enseñar así fácil. Grabame a mí. Bueno, primero le ponen agua acá, ¿no? Es más fácil. Y vamos a echar el plasticola. Uy. La banda del plasticola que tengo. Vamos a echar el plasticola. Echarle, ¿no? Echarle. Y bueno, también le tiene que hacer con colorante sí o sí, porque si no, no funciona. Bueno, yo lo hago así. Que salga todo. Después le tenemos que poner bórax al agua. Listo. Y ahora le tenemos que poner colorante. Vamos a hacer a mí se me ocurre. Vamos a ponerle colorante. Vamos a echarle las cucharadas. No ves, y ya se está haciendo ya. ¿Ven cómo se está haciendo? Eso lo re bien. Y después cuando ya se vaya haciendo todo ya, que es muy pegajoso esto. Primero se tiene, para amasar esto se tiene que poner agua con bórax en las manos a penita, no es que la exageración. Y así, ¿no? Hasta que si no le sale así, le tienen que poner un poquito más, ¿sí? Hasta que sea así. No, sí, bueno, y eso es así, se haciéndolo, mira. Voy a tratar de hacer cagado con la pescola, porque si no le sale, chao. Voy a tener que echarle un poquito más, ¿no? Echarle. Hasta que se haga, cuando se despegue todo así, ya se tendrá que lo revuelven un poquito más. Igual con la cuchara grande no se tiene que hacer esto, se tiene que hacer con una chiquitita. ¿Viste? Porque cuchara grande me zarpé con el bola, ¿viste? Igual no pasa nada. Si ustedes quieren lo pueden hacer con así, con estas tres cosas, no. Sí, con estas con estas tres cosas. Yo lo hago así. Pero súper fácil hacer esto. Y denle las gracias a la grabadora que se llama Melchu. Bueno, hola. Está ahí grabándome cómo hacer el slime. Y bueno, ahora... Se te va a secar la pintura, dilo. Sí. Todo grabarlo. Creo que te zarpaste de agua en el vaso. Sí, ¿no? Ok, y vamos a... No, todavía no se agarra, todavía. No, está muy pegajoso todavía. Dila, le tienes que poner... No, Dila, si te va a pegar. Ok, ahí tenemos la opinión de la grabadora. ¿No? Vamos a hacerlo todavía yo. Bueno, igual se gastó un poco. O sea, él aprendió solo. Yo le enseñé a hacer el slime. Así que... Cuídate. Ok, suscríbanse, por favor, suscríbanse. ¿Hasta cuántos likes vamos a llegar? Me parece que ni uno. Hasta 500.000 likes. Aguantá, recién empezamos el canal, Melchu, recién. No, ya tenemos varios videos.
A ver, ahora quiero que me 3 videos. Ahora, en este video, abajo en la descripción le voy a dejar. A ver. No, falta un poquito. Está quedando súper suavecito el slime. ¿Vieron, viste? A ella le quedó re duro la primera vez. Yo soy el maestro acá. Yo me la hice Sí, la pero primera yo te enseñé. La opinión de la grabadora. Un aplauso. Está quedando tripitas, está quedando tripitas. A ver, déjame tocar. A ver. No, falta un poquito, apenas un poquitito de falta. Tampoco una gotita, pero... Sí, ya está. ¡No! Mira, bueno, a ver. Vamos a agarrar un poquito de borax. Ok, ahí vamos a sacar. Y miren el slime. Miren. No, ya está. Y bueno, en la descripción le dejo mi Facebook. Y eso. Miren cómo queda. Bueno, espero que les haya gustado este video y que se suscriban a nuestro canal. Adiós. Mío. Bueno, de los dos.